بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали биз 72-нчи бёлюкдебиз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерин охуй туруп, 614-нчю гьадис. Инсан оьзюню оьктем тутмакъ, оьктемликни нечик дарманы бар, нечик оьзюню таза тутмакъ, Пайхаммарны суннатларына табиъ болуп, шо гьакъда геле туруп гьадислерден. Салама бин Аква радияллагьу ангьу айта: أن رجلا, бир гиши, أكل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم بشماله, дей. Пайхаммар да гёреген ерде, Пайхаммарны алдында сол къолу булан ашады деп айта. فقال: كل بيمينك. Пайхаммар шону гёрюп огъар айтды: «Аша онг къолунг булан», — деп айтды. «Онг къолунг булан аша», — деди. «Ашама», — деп де айтмады. «Аша», — деди. «Тек онг къолунг булан аша». قال, о гиши айтды: «لا أستطيع, болмайман», — деди. قال, Пайхаммар айтды: «لا استطعت, болма да болмассан», — деди. Ай, дуа этди огъар Пайхаммар. Пайхаммар айтды буса «болмассан» деп, шо дуа этген болду шогъар. ما منعه إلا الكبر. Энди бу гьадисни гелтиргенлер айта, шо адамны Пайхаммар айтгъанны этмеге къоймады не зат? Оьктемликди. قال, бу гьадисни бизге гелтиргенлер, олар айта: فما رفعها إلى فيه, дей. Шондан сонг шо адам оьзюню къолун авзуна гётерип болмады деп айта. Къайсы къолун? Онг къолун. Гьали биз билебиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек рагьмулу адам эди. Яман затгъа дуа этмей эди. Кёп аз бола эди дуа этеген. Гьатта оьзюню гёресен, Таифде ташгъа тутгъан Пайхаммарны, тюгюлмю, къангъа юздюрген. Жабрайыл гелип айтгъан: «Мени булан тавланы малайиги де бар, тавланы ишлерин юрютеген. Аллагь йиберген, эки де тавну уруп, шу сени инжитгенлени, мысгъыллагъанланы чагын чыгъарып къояйыкъ, ёкъ этип къояйыкъ», — дей. Пайхаммар айта: «Къой», — дей. «Балики, оланы арасындан ла илагьа иллаллагь деп айтагъан бир адам чыкъма умут», — деген. Дуа этмеди олагъа: «Я Аллагь, булай болсун», — деп айтмады. Алдында бар зат. Неге тюгюл эсе, о адамлар эте билмей туруп. Пайхаммарны пайхаммар экенин герти кюйде билмей. О саялы алимлер айта: «Не гюнагь да рагьат, — дей. — Адам нечакъы кёп гюнагьлар этсе де, валлагь, мен шу гюнагьны нафсымны яманлыгъындан этемен, оьктем болуп этмеймен, енгип болмай этемен», — десе, Аллагь огъар айта: «Тавба этме гел», — дей. Амма оьктемлик этегенлеге Аллагьу Таала: «كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار». Шо кюйде Аллагьу Таала печать баса деген гьар юрекге, оьктем тутгъан оьзюню деген. Аллагь печать баса, огъар бек ачувлана. Шайтан да оьктемлиги саялы чыкъды жагьаннемге. Гьали бу гертиден де гётерип болмай буса къолун, масала, уьйренип алгъан сол къолу булан. Гертиден де онг къолу болмай буса, огъар Пайхаммар дуа этмежек эди. О ялгъан айтды. Гьаракат да этмеди гётермеге къолун. Къолун гётерип болмайгъан затмы? Гьаракат этме тарыкъ. Гьали булай алгъан заманда онг къолу булан ашамакъ борчму, сюннетми? Гьа? Борчму? Сюннетми? Сол къол булан ашаса не бола? О борч тюгюл, сюннет. Тек гючлю сюннетлерден. Сол къол булан бирев ашап къойса, чарасыз болуп, онг къолу гипс бар яда байлангъан. Яда, амма бусурман адамгъа Пайхаммарны сюннатын биле туруп, онг къолун къоюп, сол къол булан ашамакъ эрши затлардан. Гьали биз салам бере бусакъ, «Ассаламу алейкум», къайсы къолубузну беребиз? Онг къолубузну беребиз. Пайхаммар сюннет этген бары да яхшы затлар да, янгыз ашайгъан зат да тюгюл. Къуранны тутуп биревге бере бусанг да, бир затны ала бусанг да, онг къолунг булан аласан. Биревге онг къолунг бар тура туруп, сол къолунгну берсенг, шо мысгъыллагъан болмаймы дагъы шо адамны? Шо адам сени сол къолунгну алажакъмы дагъы? Белинге къыстыр дежек. Бир шо къачан да сол къол, нас затны ала бусанг да, сол къолунг булан къоллайсан. Пайхаммарны сюннатына о биле-биле туруп къаршылыкъ этди. Шо оьктемлиги саялы Пайхаммар айтды шогъар. Гьатта огъар себеп болду оьктемликге ялгъан айтмакълыгъы. Гьали бисмиллагь айтмакъ бар затда яхшы дейбиз, тюгюлмю? Бисмиллагь, бисмиллагь деп айтып турмакъ. Амма бисмиллагь деп гьали арангъа гирип, гьайванланы кюйлеймисен, нажасларын кюйлеймисен, шонда бисмиллагь деп айтамысан? Айтмайсан. Гьар чирик ишде яда чирик затны алагъанда да ерден бисмиллагь деп айтмайсан. Гьа, бир-бир адам бар, бар затгъа бисмиллагь. Бар затгъа бисмиллагь ярамай. Бисмиллагь мугьтарам, сыйлы затларда, гьюрметли затларда герек. Олай ерлерде туалетге гиремисен, не дейсен? Гиргинче айтасан, бир ават бери якъда. Бисмиллагьны айтасан, тек гирген сонг айтма яраймы? Гирген сонг ярамай. Амма унутуп къалгъанмысан, юрегинге гелтирме ярай. Гьа, шо дуаны унутуп къалдым, бисмиллагь булан гирдим деп. Амма тилинг булан сёйлеме ярамай. Чирик затлагъа бисмиллагь къолланма. Гьали къара, булай затлар бар. Алдагъы гьадисде де охудукъ. Бир адам оьзюню опурагъы арив болгъанны сюе, ийис арив болгъанны сюе, оьктемлик боламы деди, болмай деди. Тек оьктемлик бола, шону булан халкъны арасында оьзю, халкъны арасында оьзю башгъаланы эниш гёрюп, олардан оьзюмню уллу гёрсетемен депсе бола деди. Гьар затны оьзюню рамкасы бар. Масала, гьали мен бисмиллагьны оьзюню ери бар деп айтагъан заманда, арив ийис суннатмы? Дюр. Гьатдан оьзюме яраймы? Я, бир-бир адамлар машина минсенг, башынг къагъып бола осуртгъан ийисге. Бар чы олай башы тутагъанлар, ийисни сен гишиге зарал этмек гюнагь чы. Ийис, сен оьзюнг ийислейген кюйде, сагъа приятный бир орта къайдада. Адамлар инжитеген кюйде ийис тутма ярамай, сен гьали инжите турасан. Неге самсакъ ашама ярамай жамаатгъа барагъан адам? Неге сен ийис булан инжитесен? Самсакъдан яман бола бир-бир адамланы ийиси. Валлагьи, башы къагъып болуп гетегенлер бар. Ийисге, мискни ийисине къагъып болагъанлар бар. Къусма гелегенлер бар. О саялы гьар затда дазу бола. Гьали уьч де адамны хабарын да билесиз. Уьч адам болгъан къойчулар, маллар сакълайгъан, тюелер, сыйырлар сакълайгъан. Олагъа Аллагьу Таала оланы аврувларын да тайдыргъан. Барысы да ярлы, бир аврув, гьарисини бир къыйыны болгъан. Энни къысгъача айтаман. Аллагьу Таала олагъа бир малайикни йиберип, не сюер эдинг сен деген, олар чархым арив болгъанны сюер эдим деген. Ону чархын бек арив этген. Бирисине айтгъан, сен не сюер эдинг деген, олар ярлы болгъан, кёп, о айтгъан, сокъур болгъан, гёзлерим гёреген болгъанны сюер эдим деген. Бирисине айтгъан, башы аяз болгъан, яман чархындан, кожасында аврув болгъан яман. Шу аврувум тайгъанны сюер эдим деген. Яхшы деп, уьчюсюне бир яхшы адам йимик гёрюнюп, таяжакъ деп тайдыргъан. Артда олагъа айтгъан гьарисине, тюелерден, гьайванлардан къайсыны сюесен деген, бири айтгъан маллар, бириси айтгъан тюелер, бириси айтгъан сыйырлар. Шолагъа болур деп, уьчюсюне де бирер затны берип гетип къалды. Шону арта, баракаты арта, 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 кёп бола туруп, гьали сонг Аллагьу Таала къайтарып малайикни адам суратда олагъа йибере. Сынай гьали буланы. Бара бирисине, я, ёлда къалгъан, ёлда гесилип къалгъан адамман, тюем де ёкъ, бир кёмек этсенг магъа деп тилей. Олар, сагъа кёмек этип болмайман мен. Толгъан тюе, гьайванлары бар. О заман о малайик айта, адам суратда чы. Ялгъан айтамысан, Аллагь сени алдынгъы гьалгъа салсын деген. Шону да айтып гетип къалгъан. О кюйде бирисине баргъан, о да олай. Гьарисине айтма да айтгъан малайик. Я, мен сени таныйман бугъай деген. Бир гесек алда шулай бир аврувунг бар, чархынгда шулай аврувунг бар адам тюгюл эдингми сен деген. Бир ярлы, бир затынг да ёкъ деген. Тюгюл эдим, не зат сёйлейсен сен? Мен къачан да сав адамман. Бу малларым да мени аталарымдан къалгъан зат деген. Къара, ялгъан айтды. Шу ялгъан айтамыса, болсун, къайтарып алдынгъы кюйде деп къойгъан. Бириси де шолай деген. Амма сокъур адамгъа баргъан заманда, сокъур адам, олар, гёремисен шу тюелерим деген, нечакъы сюемисен, ал деген. Огъар айтгъан, Аллагь сагъа берген малда баракат салсын деген. Шонуки дагъы да артгъан, дагъы да яхшы болгъан. Амма экиси де бириси къайтарып шо кюйюне тюшген деп айта. Аврувлар да гелген, ярлылыкъ да гелген. Муна гьана ялгъан айтмакъны себеби, Аллагьгъа шюкюр этмеди чи экиси де. Аллагь сынама йиберген эди. О заманда шулай гьар адам оьзюгер гёз алдына тутма тарыкъ. Барыбызны да бар ярлы вакътилерибиз, банкрот болгъан вакътилерибиз. Гьали Аллагь бергенни сагъа бир адам шолай ёлукъса, сен оьз гёз алдынга ал. Шюкюр эт Аллагьу Таалагъа болагъан кёмегинг этип. Ялгъанны айтма. Аллагь сакъласын, я Аллагь. 600, والحمد لله رب العالمين.